KBP, Philippine Standard Time, halay sa Pag-asa, alas 5:12 nin pagkahapon. Alas 5 ng hapon, oras na para aramon ang mga maiinit na bareta kanal daw na maruluan sa aga sa mga periodiko, radyo asin telebisyon. Erot na madadangog ngunyan sa DZGB Bareta alas 5. Mga bareta ngunyan para sa aga. Erot na tinipon sa DZGB Newsbase. DZGB Bareta alas 5. Kaiba ang field reports kan Mega Force Patrol. Halin sa iba-ibang parte kanalbay asin kabikolan. Ngunyan, uya ang sa idong tagapagbareta. Maray na hapon sa pangaran kan News Base asin kan Mega Force Patrol. Ako po ang sa indong magiging tagapaghatod bareta si Pio Fernandez. Enot sa despatsos kan bareta sa lado lokal. Nasa linya si Chief Jimmy Nasalita. Chief Jim Pade, marhay na hapon. Please go ahead. Malusad sa pwesto si outgoing Mayor Gino Garcia. Ang ligasiya niyang iwawalat sa mga taga-ginubatan sa laog ng tulong taon na pagiging niyang alkalde. Iyon pagkakonseger sa turno niya ninduwang dump truck, sarong bagong boom truck, sarong bagong water tanker, 5 service vehicle, 2 ambulansya, asinigwapang sarong unit na maabot. Yaon ang mga ini sampangan kan munisipyo kung saan kun matatandaan sa nakaging eleksyon na daw gini sa pagka-alkalde ni Mayor-elect Jimaan Onghoko kung saan iyo ang mapadagos kan pagtaong renda kan lokal na gobyerno po Hunyo 30 sundo na matapos ang tulong taon na termino. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Walang sponsor yon. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Thank you so much, Chief Jimmy Pade. Mientras tanto, saro pang bareta sa lado lokal. Nasa linya man, si Pading Al Armario, kumpadreng Al. Maray na hapon. Please go ahead. Balikan tang koneksyon taod-taod kay Pading Al Armario. Mientras tanto, digdig mo na kita sa detalyas kan bareta sa lado nasyonal. Pipahidali na ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa Departamento kan Edukasyon asin Departamento kan Obras Publikas ang pagkonstruhir nin mga eskwelahan, comfort rooms asin hand washing stations sa mga pampublikong eskwelahan sa bilog na Pilipinas. Sigon kay Palace Press Officer Abogada Claire Castro, malinaw ang direktiba kan presidente na dapat may ligtas asin maray na lugar tangan makaukod ang mga estudyantes. Afuera kay ni may nakasiblag man na kasuguan si Marcos sa Departamento kan Salud na pakusugon ang mga klinika sa eskwelahan, ipagpadagos ang bakuna eskwela, pagpurga, tutok kainan, oral health asin community-based mental health programs, kasabay na ang pagdistribute nin mga health kits asin ekipahes. Balikan tan detalyes kan bareta sa lado lokal. Nasa linya na, kumpadreng Al Armario Pading Albaray na hapon. Please go ahead. Ito pa kusugman ang intelligence work kan mga pulis asin militar digdi sa mga sur na barangay kan Ligas Piasin Daraga. Dahil man yan kan nangyari kan sarong simana na may binadil na sibilyan digdi sa area kan si Chiburabod sa Taysan. May pagtubod ang mga otoridad na may mga armadong kontra gobyerno pamanggilaray. Yaon sa naman sa palibot naghahanap nin tamang tiyempo. Kaya aldaw banggi alerto man ang mga otoridad. Intelligence work ang sendang pigibo plus pagkapatrolya sa mga puro barangay para malimitaran ang mga siring na pangyayari. Al Armario, DCGB. Thank you so much, kumpadreng Al. Diretso mo nakita kan mga istorya sa lado lokal. Nasa linya man si Angel Mustaza. Angel, good afternoon. Please go ahead man. Padagos ang maygot na kampanya kanda Transportation Office o LTO Bicol para sa kaligtasan sa tinakbo at pagpromotir ng
no, sa atin ang pagkakaigwa ng libreng theoretical driving course as in road safety seminar sa manibaybang parte kan rehiyon. Kay bahanig di ang libreng theoretical driving course para sa mga student driver applicants sa Pamplona, road safety seminar as in defensive driving training naman sa Sorsogon as in nasa 88 naman na individual ang naging beneficiaryo nga nasabing programa kan Land Transportation Office o LTO Legazpi District Office. Ipinangapulan ka na hensya sa mga Bicolano, lalo na itong mga gustong magkuhan ng lisensya, na aprobaran ang mga pagtataunin daw mga libreng theoretical driving courses kan sa ilang mga district offices. Ipinaramdaman kainin sa mga makuha ng lisensya na mag-agi sa tamang proseso para masiguro na legitimo ang sa ilang katransaksyon para naman sa ilang kaligtasan. Mga dagdag na bareta, Angel Mustanza at UC. Thank you so much, Angel. Mientras tanto, pinagkonfirmar ni Palace Press Officer Abogada Claire Castro na inako ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang courtesy resignation kan 17 opisyal kan Presidential Communications Office o PCO. Sigun kay Abogada Castro, piglalao man na magkakaigonin bagong kasalida ang mga hinarali sa pwesto kung kinakaipuhan. Pinagkonfirmar kan opisyal na nagbuta sa pwesto si PCO Senior Undersecretary Ana Puod pirang aldaw sana matapos na maimok na bilang Head of Strategic Communications and Interagency Communications kan ahensya. Napag-araman man na may mga nagwagas na impormasyon na nagbutas si Puod dahil dahil kini makayanan ang sistema sa laog kan ahensya. Alagad sabi ni Castro, ang pagbutas ni Puod voluntaryo asin manungod sa personal na rason na siya sana ang nakakaaram. Nangapudan si Senate President Cheese Escudero sa gobyerno na siguruhon ang kaligtasan kan mga kababayan na harani sa nasyon kan Iran asin Israel. Sigun kay Escudero, afera sa mga Pilipinong nasa Iran asin Israel, dapat na siguruhon man ang kaligtasan kan mga kababayan na nasa mga kataid na nasyones na posibleng maafektaran kan giyera. Sinugo man kan senador ang mga otoridad kan Department of Foreign Affairs asin Department of Migrant Workers na mangenot sa paglocate kan mga kababayan. Documented man ubako para ipreparar asin pagplanuhan ang pagpapauli kay ni sa Pilipinas. Dagdag pa ni Escudero, importante sa ngunya na mapauli nin warang delay ang mga Pilipino na nahadit para sa saindang kaligtasan. Mientras tanto, blanco pa ang kampo ni dating Presidente Rodrigo Duterte kung saan ang posibleng third country na babalyuhan in kaso maaprobaran ang interim release kan dating Presidente. Sigun kay Vice President Sara Duterte, dai pasindang nakakahuron na nasyon na pwedeng paramentras na balyuhan kan dating Presidente. Katakod kaini tinaawaning doon ni VP Sara na sa edad na 80 anyos ni dating Presidente Duterte, dapat ining malibre na tanganing matutukan kan mga doktor an sa iyang salud. Magigurumduman na enot ng nagtangro ang International Criminal Court ng third country para sa interim release kan dating Presidente, alagad pinahimutikan man ini ni VP Sara. Mientras tanto, pighagad kan opisina kan Vice Presidente ang maabot sa 733 milyones de pesos na budget para sa masunod na taon. Sigun kay Vice Presidente Sara Duterte, ang budget proposal para sa year 2026 ang pinakahababa na isinumitir kan OVP sa irarom kang presenteng administrasyon. Sinabi pa niya na mas hababa ini sa 1.8 bilyones pesos na fundo na naresibi kan OVP kan taon 2024. Sigun pa kay Duterte, dahil na sinamahagad pa ni mas dakulang pondo para sa sayang opisina dahil piglalao man kaini na dahil man ini aaprobaran kang Kongreso. Dagdag pa niya na arog ka na kaagi, dahil pa man giraray mapapadagos ang pirang programa asin proyekto kan OVP, arog kan medical asin burial assistance, pati na ang feeding program na inot ng pinagkanselar matapos na tapyasaning pondo ang opisina kan Vice Presidente.
Mientras tanto naresibi na kan Senate Impeachment Court ang listahan kan mga abogado ni Vice Presidente Sara Duterte para sa impeachment trial. Sigun sa impormasyon, mismong ang Senate Secretary ang nag-akto bilang clerk of court kan impeachment trial ang nakaresibi nin appearance ad cautelam hali sa Fortun, Narvas and Salazar Law Firm. Maabot sa 16 ang abogado na madepensa kay VP Sara sa paghampang kay ni sa impeachment court. Nagkapera sa mga defense lawyer kan Vice Presidente, sinda abogado Philip Siegfried Fortun, abogado Gregorio Narvasa II, abogada Sheila Sison, asin abogado Carlo Joaquin Narvaza. Apera kay ni kay bananuan sa listahan sinda abogado Michael Wesley Powa, abogado Reynold Monsayak, abogado Mark Vinluan, abogado Ralph Bodota, asin iba pa. Magigirumduman na enot ng pinadarhan ning writ of summons kan impeachment court ang kampo ni Duterte ka nakaaging simana kung sain kay po na simbagon asin defensahan ang articles of impeachment sa laog nin Gis Diaz. Sa katakod pang bareta, siniguro na Senate Impeachment Court Presiding Officer Abogado Francis Chis Escudero na mapadagos ang impeachment kay Vice President Sara Duterte maski dai siya maghampang sa Senado. Katakod kay ni kan warang kasiguraduhan pa kung personal na mahampang sa impeachment trial ang Vice Presidente. Sigun kay Escudero, diretsos ni VP Sara Duterte kung in kaso habo niyang maghampang sa sayang trial. Mientras nakasubanggi, ipinagsumiter na kan kampo ni VP Sara an appearance ad cautelam kan 16 na abogado kan opisyal sa impeachment trial kung sain mayoriya kay ni hali sa Fortun, Narvasa and Salazar Law Firm. Binatikos ni Kabataan Representative Raul Manuel ang pagiging okay ni na Senador Ronald Bato de la Rosa, Vice President Sara Duterte sa sarong artificial intelligence deep fake video na nagpapahiling nin mga hobenes na kontra sa impeachment. Idinuon ni Manuel na mas maray pang mag-inhibit si Senador Bato na maging judge sa impeachment trial ni VP Sara dahil kung dai ini tatao maghiling nin peke na video, paano kay niimbestigaran ang mga ebidensya sa sarong kaso? Tinawan doon pa ni Manuel, bako magayon ang naging mensahe na ipinahiling ni De La Rosa sa mga hobenes na okay lang manloko basta mako ang gusto dahil ini ang mindset kan kawatan asin kriminal. Dagdag pa niya na bago ang pagsurog ni Vice Presidente Sara kay Senador Bato katakod kan peking video sa pagkasabing sanay na ini nagibuhon ang gabos na makakaya para lukohon ang publiko. Sa iba pang bareta, pinaghanap na kan Metropolitan Manila Development Authority o MMDA ang notorious na bailador na motorista na nasa 309 beses na nag-agi sa EDSA busway. Sigun kay MMDA Chairman Don Artes, ang driver constituent o kalugar kan nating MMDA official sa San Mateo, Rizal. Sa datos, poon Agosto sa kurmo niya na aldaw, nairehistro ang sobra sa 300 niyang bayulasyon. Nasa 9 na beses ining nag-agi matapos na sa giraray ipautob ang no contact apprehension policy asin posibleng pigigibo niya ini kada banggi tanganing makalikay sa pagkakadakop. Naisampa na kan MMDA sa Land Transportation Office ang reklamo tangani ikanselar ang lisensya kan driver, mentras na posibleng umabot sa 150,000 pesos ang multa kan may tagsadiri kan vehikulo. Sa ultimong detalyes kan bareta, pabor ang nagkaperang motorista sa plano kan Metropolitan Manila Development Authority o MMDA na magpataw nin community service sa mga mabalgar kang no contact apprehension policy o NCAP. Sigun sa mga motoristas, pabor sinda sa plano, alaga dapat mandatory ini. Dagdag pa nila na kayang-kaya kan mga mayayaman na magmulta maski pirang beses pa ini magbalgar. Mas maray na maglinig man ning estero o magsigid sa mga dalan ang mga mayayaman tangani sindaan maleksyon. Sa pangaran ka nagsururat kan informasyon sa Pangenot ni News Director Mardila Nicole Ann Gloriane, Mega Force Patrol, Padingnal Baldo sa Master Control, sa IT yaon dyan si Jerome Nico Martinez. Ako po si P. Fernandez. Salamat, marahay na hapon.
Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa,